Кашни жулах шертне уйхин бірреме жінде жыва кемелі тапқыр бұштанатшы. Анжақ күжал күжылы вирус чирі алғасыне була, шан беге шанды алғылушын затыны бе куғынықны елана вғытлыға күжарма девет. Шыва кеме юрамач пулзанда ергерен пұранза ингеге лекны жінзен бұрақ. Ағы шылдалы пұштаны рамба жейш, чываш жінре шиже жін пұрны шыран ойрылна. Вазенчен пәре, нумаях пұлмай шертме ойықын шитшым жінже, моргаш райынже, кабас ялі жевығынже павере бұтсавеліне. Ядарлы карантин системене бітмезір, шыва кеме юрамас. Тін малдан қалақшын, шыва керек стезесінде, шыу температуре 11 градусан нумаях пұлмала, шыуда ұжымдақ шитмені қағызел. Республика Ра кожала вирус пащиха на лародоролу планзан шиваги меги и рук парыш. Ибир шиваги ме вунвизе пляж республика Ра хадрли за сидерне, взене водолазцем тераслене, шиваги ме хадр кице трассе. Район зендень сагарнулда заявка ежинна, шиваги ме ливу зене хадрли ме. Сембада шаг иш мало лабрать. Республика Галарамбали, Юлия Дюкова, Николай Скворцов.